Coquelinelle n'a plus peur. Coquelinelle a peur de tout. Oui, de tout. Sauf des coquelicots. Les délicats coquelicots la rassurent. Elle se réfugie à l'intérieur de leurs douces et soyeuses pétales rouges. Rouge sur rouge, rien ne bouge. Elle passe inaperçue. Toutes les autres couleurs lui font peur. La couleur bleue des myosotis ou des bleuets effraie Coquelinelle. Ils lui font penser au ciel, lieu de tous les dangers. Elle tremble au moindre bruissement d'ailes et soudain, une peur bleue l'envahit. Hop! Elle s'enfuit à tire d'aile, se carapate dans son abri. Paniquée à l'idée de sortir de son cocon douillet, elle se prive même de nourriture. Elle ne peut plus apercevoir les savoureux pucerons noirs sans éclater en sanglots. Rien que de les voir passer au loin sans pouvoir les manger lui fait verser de grosses larmes. Des idées noires inondent son cœur de tristesse. Coquelinelle se sent incapable de marcher sur la tendre herbe verte. Elle est gênée que tout le monde puisse la voir apparaître à découvert. Elle pense qu'ils vont se moquer d'elle ou l'accuser d'avoir fait quelque chose de mal. Elle en devient verte de honte. Lorsqu'elle observe les capucines oranges danser dans la brise légère, l'orage gronde à l'intérieur d'elle. Elle ne peut s'empêcher de penser qu'elles ont envahi son beau jardin et ont pris la place des coquelicots. Elle trouve cela injuste. Elle se laisse alors dominer par une grosse colère orange qui ne demande qu'à éclater. Les tournesols dorés illuminent les bords du chemin, sauf le cœur de Coquelinelle, qui rit jaune en les voyant. Sa joie à leur côté n'a été que de courte durée. Elle n'a pas réussi à contrôler un fou rire débordant lorsque l'un des leurs a fait le pitre, s'est tordu le cou pour se retrouver la face la première par terre. Sa meilleure amie, croyant qu'elle se moquait d'elle, s'est fâchée et elle ne l'a plus jamais revue. Toutes ces émotions pèsent sur le cœur de Coquelinelle, qui les repousse loin d'elle. Pour ne plus les ressentir, elle préfère se retirer du monde qui l'entoure et se cacher dans ses coquelicots sécurisants. Si elle les rejette, c'est parce qu'elle n'a pas découvert en quoi elles pouvaient lui être utiles. Pourtant, les émotions sont naturelles et indispensables. Elles servent par exemple à échapper à un grave danger grâce à la peur qui nous fait fuir, se décharger d'une peine et se faire consoler quand on pleure parce qu'on est triste. La honte nous permet de reconnaître les bêtises que l'on a fait pour ne plus recommencer. La colère contre l'injustice nous pousse à refuser le mal. Quoi de plus communicatif que des rires de joie que l'on partage avec ses amis?
Les émotions nous font réagir face à des situations, en exprimant ce que l'on ressent. Elles sont toutes nécessaires, à condition de ne pas les laisser nous dominer. Un jour, un petit garçon se promène dans son champ de coquelicots. Il chante. Coccinelle, demoiselle, bête à bon Dieu. Coccinelle, demoiselle, vole jusqu'aux cieux. Coquelinelle se sent flattée que l'on chante une chanson sur elle. Elle l'écoute, ravie par ses belles paroles, à tel point qu'oubliant ses peurs, elle s'aventure à le suivre. Dans un moment d'inattention, elle perd l'équilibre et tombe dans une piscine. Elle se débat tant bien que mal. Malgré tous ses efforts, elle est en train de se noyer. Elle crie. Dès que Théo, le petit garçon, la voit, il court à son secours, plonge sa main dans l'eau pour l'en sortir, la pose sur un muret et la fait sécher au soleil. À peine ranimée, un œil à demi ouvert, elle lui demande « Pourquoi as-tu dit que j'étais une bête à bon Dieu ?»« Parce que c'est Dieu qui t'a créé et parce qu'il t'aime, » répond naturellement Théo. « Tu le connais, toi, Dieu ?» renchérit-elle. « Oui, je le connais. C'est lui qui m'a fait naître. C'est mon meilleur ami. Il m'aime et je l'aime, » déclare Théo tout fier. « Pourquoi as-tu dit dans ta chanson que je vole jusqu'aux cieux ?» remarque-t-elle. « Parce qu'un jour tu rencontreras Dieu dans le ciel. »« Oh, moi j'ai trop peur de voler dans le ciel. Et puis j'ai peur de tout, » se lamente-t-elle. « Tu n'as pas encore reçu l'amour de Dieu alors, parce que son amour est tellement fort qu'il chasse la peur. Dieu est le seul à pouvoir te délivrer de tes peurs, à te donner sa paix, même lorsque tu ressens toutes sortes d'émotions, et quelles que soient les circonstances, lui assure-t-il. J'aimerais bien recevoir l'amour de Dieu. Tu peux lui demander si tu veux, il te le donnera. Avec sa joie et sa paix qui surpasse tout, domine sur tout. Coquelinelle déploie ses ailes. Elle est devenue une nouvelle coccinelle. Elle n'a plus peur, car Dieu est désormais son unique refuge, sa paix, son puissant protecteur. Elle s'envole toute petite dans le ciel, mais forte de l'Esprit de Dieu. Théo la suit du regard jusqu'au plus loin qu'il puisse la voir. Un jour, il la retrouvera. Coccinelle, demoiselle, bête à bon Dieu. Coccinelle, demoiselle, vole jusqu'aux cieux. Petit point blanc, elle attend. Petit point rouge, elle bouge. Petit point noir, coccinelle, au revoir. Coccinelle, demoiselle, bête à bon Dieu. Coccinelle, demoiselle, vole jusqu'aux cieux.